Sakali Bang Gojek mangacak daguak, nyo taraso baulang-ulang Bang Gojek marasokannyo ko Bang Agus keceknyo. Lanjut. Kak Yana, dan nyo dasar 2000 bana. Rancak tacinto ka laki urang, ndak bapamboyan wak doh. Cek lakinyo sajo nan ka diadok. Cek bininyo. Aku pasan, dari nyo dasar 2000. Lanjut lagu dipapanjang. Iyo, mode itu, Nana. Tu iyo, Nadia, iyo. Nah, Joron. Aan jahat. Aan jahil. Jahat, jahil. Dan nyo Mak Indo sarato jo Mak Erot, dari nyo Mak Indo bana malam kini ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kawan pagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiah, bukan tenggo jo babateh. Dan dukungan salam dari Mak Indo. Naiak jo lah isur babadiak, bawa-bawa lah namo dasar di ujuang pantun cadiak lah bapisah nyo duduak jo danaro dek karano bapamboyan baduo cadiak. Lanjut. Samo jo sia kini ko nak samo baniaik ko sur. Jaleh kan siang bari tarang nak babulan, kandak dari dasar bana malam ko. Ayo, Sur. Kan takai ko gagiahnyo malam kini, rang aduih, kapado pacakak lo urang nan baduo ko, anek mama gadih lah ka sanapu je. Akan tarimo ko je. Dan Rancak tacinto laki urang babini. Jaminan sampai di bawah. Dan nyo danaro pamaro, bapasan ciek kabake dagotek, mantang-mantang lah dapek kenalan pulo jo urang gaduik, nan jo urang nan di Payakumbuah, nan di Lampasi tu kana-kana juo lah Bang Gojek je. Agak pasan dari danaro pamaro, lanjut. Dan nyo Sariah Rujuik, iyan bapasan ka den tadi ko Bang Gojek, tolong kecek ka Bang Gojek, ari ka rayo baliak baju rayo anak aja. Lanjut. Ma, goyanganlah bahu Mama tu saketek, Ma. Ka basudah di Bang Gojek. Mama, goyangan bahu Mama saketek. Dipapanjangkanlah karajo niko, karano dazal doa ibu bana, bapasan ciek kabake akak, kok lai buliah pintak jo pinto, Kak, goyanganlah bahu tu saketek, buliah ndak asik malam nangko, Kak, cek. Lanjut. Kameranya Ica RS ni. Dan yang pertama, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kawan bagurau kasadonyo, ndak basipak basisiakan. Daripado nyo bacakak pulo Bang Gojek, nyo saguih biko naiak pulo urang taram ka sinan urang duit, cek. Ka sinan di Bang Tamara. Lanjut lagu di Banyak. Naiak ka duit dulu, goyangan bahu saketek. Kan ndak dari dazal doa ibu. Iya, insya Allah. Kan dah ujang rumah di Papa Z sama ibu. Lanjut lagu di Banyak. Salamaik bagurau samalam suntuak dari Bujang Tarumuak, tapi dia tolong madok ka Babang Bujang Tarumuak, acehnya. Agak pasal Bang Gojek. Lanjut. Aduh, aduh. Katiko dia malam kapatang cek lai ndak datang, ampia pingsan Bujang Tarumuak mamikiakannyo lai. Aku masih Bang Gojek. Nah, lanjut. Dan nyo kanda Bujang Tarumuak jo Papa Z panasih nan tibo dipapanjang jo lah kalagunan iko. Kalau takai ko gagiahnyo malam kini, kalau mandanga katonyo Bang Gojek, dan dah tabaliak awak panambangan. Lah nyato Bang Gojek malam kapatang cek lai ampia pingsan, dek dia kami indak tibo je. Lanjut. Dan Urang Jolong Gadang, sampai dalam tabeka dulu. dalam pamegang. Itulah malangnyo nasib Bang Kojek tukang karah-karah. Kalau lah rami, urang ndak tasapo bagai lai doh, cek. Lanjut, dari Bang Kojek. Papanjang lagu itu. Urang Jolong Gadang. Dari urang Jolong Gadang, sarato jo daben dalam babega, dipapanjang jo lah kalaminan iko, salamaik bagurau, samalam suntuak. Kapado dunsanak kawan pagurau kasadonyo, ndak basibak basisiahkan. Lanjut, lagu dipapanjang. Dan sariang uji panah dipapanjang ka lagu nan iko, bapasan ciek kabake nyo kanda Bujang Tarumuak. Oh, kanda Bujang Tarumuak, tadi malam si Dia Gadik mambaok durian, tibo di siko ndak ado kanda Bujang Tarumuak, nyo makan se surang. Asik. Bapasan pulo Papa Z sarato jo kanda Bujang Tarumuak, baitu pulo jo Da Kojek, kabake Iya malam kini, setelan lah barubah nampak no kini mah, cek. Ya. Oke, ayam 10.000. Urang Jolong Gadang, ndak bana. Iyolah malang bana urang abih, cindua takacau ari ujan. Lanjuik dari urang Jolong Gadang, sarato jo daben dalam babeka. Toke ayam, salamaik tibo. Mamak dunsanak kami nan di subarang labuah nan di Tutuak Avanza, salamaik tibo, salamaik rapek, salamaik dalam duduak. Dek silau pandangan mato nan nampak bana wajah mamak jo dunsanak. Ayah Jarum Aduih. Di sia ayah kini tu, ayah? Oh, papanjanglah ka lagu nan ko, naiak pulo ayam nan mamakai baju pink, tapi ma naiak dulu, kan dari Bang Gojek tadi, yo. Nak jan bacakak lo antaro Bang Agus jo Bang Gojek, beko pasan dari Bang Tamara. Makasih, Bebe, mawarnyo tambah lah stek dari. Bang Gojek, lah barakali Bang Gojek pindah duduak dari cako ka Bang Gojek. Lah samo lo Bang Gojek jo Uji Pak Liden, cek mah. Agak pasan dari Danau Pamorong. Kanda Armo Kuto Sati, sampai tibo pulo Kanda. Bang Hendra, lah buka sebo ka Bang Hendra. Lanjut lagu dipapanjang. Bang Gojek. Iyo, Bang Gojek ka muko tu, ah, sekali sementara, yo. Kami tunggu. Banyak kali. Bang Gojek. Ndak ka bayia-bayia ka abang deh. Ndak ka bayia-bayia deh, bisuak talenga abang ado situ. Kalau dipandang-pandang, dipatuik-patuik, sanang bana ati Bang Kojek mancaliak, kandak alah mangkuto sati malam kini. Matok urang pulang nikah nampak di ambo. Aku masih Bang Kojek. Lanjut. Dan nyo kandak alah mangkuto sati, sarato jo ayah Jarmalih, jo Bang Endra batigo siriang datang, nak Sutan Batuah baiciakan sajo kini. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kawan pagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiah, bukan benggo jo babateh. Dari kongsan salam jo sambah, dari nyo ayah Jarmalih, kandak alah mangkuto sati, sarato jo Bang Endra. Lanjut, lagu dia datang. Kalau buruak agak Yana, Dan nyo kandak alah mangkuto sati, duo pasan malam kini, nan partamo bana kabake pakiah tukang saduang. Nan induak kaki tolong jago-jago, oh, sudah kiah. Nan sabalah pakiah tu paham sudah kiah, cik. Agak pasan dari kandak alah mangkuto sati. Arjuna Alensky sampai tibo, ya. Pasan nan kaduo kabake Bang Kojek, bukan dek karano nyo kandak alah mangkuto sati baliak manikah doh, Bang Kojek. Magiah pangajian sabanta ko di Musajik Gadang Ansarullah di Aua Kuniang, cik. Lanjut. Masih musik. Badendang sajolah adiak tiok malam, bialah abang mancari pitih tiok ari. Cik, lanjut. Dan nyo ayah Jarmalih bapasan cek kabake Sukma, "Ayah sajo lah di silo-silo malam kini ko Sukma. Jan kandak alah mangkuto sati pulo lai, bangih lah urang sadiki beko dinyo," cek. Lanjut. Oke, pemirsa, di HP Rudi. Dan nyo Dazaldo Aibu dipapanjang je lah.